Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Borpung ahavar along ko-an chingthur ma lapen ko-ansi Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum ardi pima pipe ma pu klardak abirta kirip damji aphan pura News 24 Karbi Anglong apherangke Lawrence Lekthe ahin pen kahumri dam. Aphrangsi nelihin pen News 24 kelang solangdo arat do-an aphan nelihin pen kardom pajirlo, kardom. Non neli dak Borpung ahavar along neli pi apotsi vang nangkok ma pulo tangte ladak isi hini mane Karbi Anglong Autonomous Council pen social media along ta ilitum thekpon longlo Karbi Anglong ke chingthurpiklo pu. Lasi konatsi kechingthur ma kechingthurthe ma, nelihin pen News 24 channel pen neli nanglitum aphan paklang aphan inghang. Ladak isi school ahem do, Longkram Kro LP School along. Labangso lo kacharli ahem ko-an me ma, ko-an hingno ma, nelihin pen kepaklang aphansi ning hanglo, atheke dak ning oi, ning duk ning me ason, atheke osomar lo kacharli aphan kangni adim ave, bench ave, desk ave, lapen anparta labangso ahem tin sami avepinlo, tomon pon laplo, apotsi ladak nelihin pen bikhei ko kepaklangji aphan ning hang ke lahenlo. Ladak labangso education in charge, ilitum asar EM Richard Tokbi aphan alanglihin pen labangso school along mesen avarsai pipon tha lapen langpon tha lapen nanglitum labangso News 24 channel pen nelitum nanglitum aphan paklang aphan ke lahenlo. Labangso school ahem ko-an develop ma, develop le ma, lapen ko-an chingthur ma, chingthurthe ma nanglitum Karbi Anglong arat do-an nanglitum langpon tha lapen labangso teaching staff komat ma lo pulo tangte ladak ke Kamal Chauhan lapen Gautam Nath alangtum banghini si dak staff dolo. Labangso alangtum school vangne vangve ne abang ke chiniponpe sitame ladak ongdung labangso toilet ahem ta ave, ajat ahem ta ave, nangtum thekpo hadak ting hop reret lapen hadak langmeme ajat ta hadak mane facility ave ilitum thekpon long. Apotsi Karbi Anglong arat do-an aphan, mane Karbi Anglong kethe keding aphan nelitum News 24 channel pen kapachethang aphan ke lahenlo, labangso ahem nanglitum ingjinso ponra, labangso Lukharam Kro LP School aphan nanglitum labangso channel pen langponra nanglitum ardi pipon tha pusi nelihin pen choningri ponlo. Neli Rongagora pen Lawrence Lekthe, News 24 Karbi Anglong pensi labangso Lokhiram Kro LP School pen labangso abirta pachetak ponlo.